Tikudziwa inu zomwe zinachitika ndithu pambowe pamene otsatira chipani cha DPP adachitidwa chipongwe ndithu kuphwanyidwa magalimoto kuvulazidwa ndi nkhani ije ndithu mpakana pano ndithu sana ochita chipongwewo sanagwidwe ndipo sikudziwikanso kuti lipati. Choncho atafunsidwa ndithu Minister of Homeland and Security amene ali Zikhale Ng'oma oyang'ana chitetezo cha mdziko, iwo anayankha kuti iwo ajatu anapangana chipongwe ndithu okhaokha. Anyway, lero ndakubwesera ndithu nkhani yomwe yachoka kwa former ngoti bodyguard wa Peter Mutharika amene ali a Norman Chisale amene ndithu ayankhulanso kumsonkhano kuti yayi inu anthu amene aja ndithu mwapeze mwagwire and ngati simukutero sizithapa bwino. Nde ndakubwesera video imene ndithu muionere muone zoti chikuchitika ndi chani. Guys, thank you so much. Malawian Cameras, like, share, subscribe and comment in the comment section. Ngatisagwidwa ndikuti ngatisagwidwa tilimba napo chifukwa iwo ali muno kutiteteza ngati polisi. Nonsenu tonsefe tili m'manja mwa polisi. Aliyense akapangidwa chipongwe amapita kukanena ku polisi. Sikuvuta pati mayi IG kuti anthu agwidwe. Mukufuna tikagwire tokha. Zikhala bwino tikagwira tokha. Ndikwapempha mayi Inspector General mwaulemu ndi udindo waukulu kwambiri umene uja chonde nkhani ya pambowe tatopa nayo. Ndikubwerezanso mayi Yoram. Chonde titengereni anthu amenewo afusidwe adapanga bwanji tione kuti tiyenda bwanji. Chomaliza